Karbi Anglong solangdo arat atum aphan aphrangsi nelitum Aam Aadmi Party West Karbi Anglong District Committee ahin pen kardom nangchipilo, kardom. Pini nelitum alamthe ke, pini nelitum media kachophan nangkok alamthe ke lapu helo. Mane an tumi tumi dik media along nelitum ketheklong, mane dak Kheroni along pen Aam Aadmi Party a party atum BJP along kejoin dun pu alam aputhak si nelitum pini media chophaponlo. Lasi Karbi Anglong arat atum manghu nangne lapen Aam Aadmi Party aphan kekroi rapet akorte lapen ingjir atum kedo-an atum aphan sitame neli chiningrilo, nanglitum manghu nangne. Athe kedamtang Ashok Chauhan aphan kiba along nelitum ticket pilo lapen alangli thurlo lapen alangli chepatelo, remhoklo. Amat halaso remhok arni pensi alangli ke nelitum a committee along ke avedetlo. Apotsi pini ke alangli dak nelitum a committee along ke member ta ave. Ya ta ave. Apotsi alangli halaso arni pensi nangcherap dundedetlo. Apotsi alangli dak nelitum a committee, nelitum aphan anong nangkejo ke la abangke, nelitum abangke lake ahok kali pusi pulo. Lasi lason anong kejo ta ver abangke chokche, lapen alangli jongjong aphan ale chematha pen party aphan abodnam ke-en, la abangke abodnam kevan lake chokche pusi nelitum Aam Aadmi Party West Karbi Anglong District Committee ahin pen nelitum jongponlo. Nangli men than jing. Neli men Tenzing Kathar. Aam Aadmi West Karbi Anglong District Committee Aam Aadmi Party President lo neli non chivoilo. Chivoilo. MLA kilik along nanglitum asong pen nomination file dun ma? Nelitum ahok chethan dak nemu, ahok alam si chethan nang, nelitum ticket aphan ke chohang ke chohang dunlo, bonsitame chepateji pusi kachesik si nelitum chojok ke chojok dunlo, ticket chohang dunlo. Bonsitame high command pen bang central a-team pen bang all Assam pen bang ingkovet select chot amatsi nelitum West Karbi Anglong ahin abangke longdundedetlo. Bonsita kopai kimi nelitum Diphu pen Bokajan abangke longdunlo. Lapen alanglitum me-et mesen pensi non ingtangkring pen chesongponbomlo. Lapen non kevangji lang angbong ke non next MAC ke constituency tin ta mane Aam Aadmi Party atum ingtangkring pensi chesongponji pusi chesik dinglo. নমস্কাৰ। আম আদমী পাৰ্টি পশ্চিম কাৰ্বি আংলং ফালৰ পৰা আমাৰ পশ্চিম কাৰ্বি আংলং ৰাইজক মই অনুৰোধ মৰ্মে জনাব বিচাৰিছোঁ, যিহেতুকে বিগত আমাৰ MAC election Ashok চৌহান ডাঙৰীয়াই কপিলী সমষ্টিৰ পৰা তেওঁ হৈছিলে, কিন্তু তেওঁৰ হাৰাৰ পাছত তেখেতে আজি কোনো এটা তেখেতৰ নামো নাই আমাৰ কমিটি লিষ্টত। মিডিয়াৰ জৰিয়তে আমি শুনিব পাইছোঁ যে তেখেতে বোলে আমাৰ দলত বদনাম কৰি পেলাই বিজেপিৰ বোলে দলৰ হৈ তেখেতে বোলে আম আদমী পাৰ্টীয়ে জইন কৰাৰ কথা। সেইটো সম্পূৰ্ণ মিছা কথা। তেখেতলোকে আমাৰ দলৰ কোনো সদস্যও নহয়। তেখেতলোকে যি নিজাববীয়াকে তেওঁ গৈছে, সেইটো তেওঁ যাক, আমি ক'বলৈ একো নাই। গতিকে আম আদমী পাৰ্টি পশ্চিম কাৰ্বি আংলঙৰ কমিটিৰ তৰফৰ পৰা সেইকাৰণে স্পষ্ট ভাষাৰে তেওঁক ক'ব বিচাৰিছোঁ, দলৰ নাম তেওঁ কৰাৰ কাৰণে আমাৰ বৰ দুখিত, সেইকাৰণে তেখেতক নিন্দা কৰিছোঁ। এইটো আগন্তুক দিনতো কোনেও ভাবিবও নালাগে যে আম আদমী পাৰ্টি এটা নেশ্যনেল পাৰ্টি হয়। পৰিষ্কাৰ পৰিচ্ছন্নভাৱে আমি দেখি পাই আছোঁ চেণ্ট্ৰেল আৰু যিহেতু আমাৰ এমপিয়ে নানানটা দুখীয়া দৰিদ্ৰসকলৰ যিহেতু ইণ্টাৰনেট বিষয় লৈ কৈছে, বেংক সম্বন্ধীয় কথাও কৈছে আৰু গেছৰ বিষয় লৈ কৈ আছে, যিহেতু আমি ভালে ভালে ৰাইজে আমি উপকৃত হৈ আছোঁ মোবাইল ফোনৰ দ্বাৰা দি হওক। সেইকাৰণে তেখেতে আমাৰ বদনাম লৈ পেলাই যে বিজেপি দলত তেওঁ যোগদান কৰাৰ কথাটো আমাৰ কাৰণে এইটো গ্ৰহণযোগ্য নহয়। তেখেতে যি কৰিছে এইটো তেখেতৰ কথা, আমি ক'বলগীয়া একো নাই পশ্চিম কাৰ্বি আংলঙৰ ফালৰ পৰা। কিন্তু আমাৰ দলৰ পৰা তেওঁ কোনো এজন সদস্যও নহয়। Aam Aadmi Party asong atum mane candidate avedetlo, West Karbi Anglong LAC hini ta. Si laso non MLA kilik ahut nanglitum asong pen kopisi kamathalo, komat asong, komatne asong along cherapdunjilo puson ning hang do ma? To, labang ke nelitum mane non abang ke ahoklo, candidate ke avedetlo. Pusitame emethang vote kejok ni a-rights dokok apotsi nelitum West Karbi Anglong District Committee ahin pen nelitum non dangjok aphan ta nelitum support pela, lapen aro inut ta nelitum bang a-party along kejoin dun ta avelang, lapen nelitum thirthip si dolang, apotsi mo aporsi komat aphansi kejok ni ma, labang ke nelitum decision enpo, lapensi nelitum puthot Sai ding ma. Jokdunpo.